Je viens me rire. Et dans ça, là, il écrit dans mon là. C'est une belle production pour ma gagne. C'est toi? Oui! Yon li mena pa yon chouette! Colonel.
Colonel Fonzia, você não entendeu. Colonel Fonzia, você não entendeu. Colonel Fonzia, você não entendeu. Colonel Fonzia, você. Eles espíritos são Yes, hey.
Parce que Philippe, vous êtes en train de